Semson Teron KSA atum pen Karbi Medium School along kecho kepanglim aphuthak Pherangke amei kangni. Anghu JCB keneblong. Ningkan hini pen esek ASDC Kopili Constituency pen Biennial Conference ki pamanpon. APSC asat lang ki undunapan karchu. Football angdung kiti ki patu. Kardom Birta Life pen ili Birta Thanbang pi Sami Suhenati Mungpi non Birta Angton pen Arjupanik tha. Karbi Language Development Board pen Long Ingkoira sirkep Karbi Language Medium School apharman KAAC pen School apharman Rupsing Terang aphan Banch Desk supplier period aphit Banch Desk palilipin pen sika 29,81,100 chopanglim net pusi KSA pen akoi pon. Lapen KSA atum pen kaningje pon ke jongsi nikep angbong klem pon pe pulote sodak pen kachisong pado ponji pusi ningje pon West Karbi Anglong pen Jaram Katha report. We want to tum Karbi Lucharle song hin penam tum mana chop hapen tum ke bang pon tum phan kechingsi nang tum phan churu par piglo lasil tum pinil bang so Pherangke amei ke phanan ko alam the bang ke jasemet pet la hello Karbi Anglong autonomous council la hin pen jasemet Karbi alam aphan Karbi alamet lam chong ka pachan ji phan tu la KLDB Karbi Language Development Board patir pipom si jasemet ko piloma iltum kedamtang 26 September 2022 arni la order alu lo fita mela bufutlo KAAC/KLDB/AAP/2020 lapen 21/7 halaso order alu ateng rotangte 26 September 2022 ahut 29,89,100 rupees bang ke kupiloma Karbi Medium School along kapacing tournament pen mate alira chama bolon ki PG bola bang so kemang pen alang tum tangka pen dak sanction dolo sita ili tum kopai ke lang no bang la pulo je la ili tum Karbi Anglong adang pi along ili tum dak Long Ingkoira sirkep Karbi Medium School do si la Long Ingkoira sirkep Karbi Medium School along pin kita me kopiloma desk bench kero nangi pen kecheng lock ha almira lapen filter an kita me kero nai around ko sita alang nitum kopiloma da keklem bangke iltum kenang sor bang school long pelilisi amuang be mate kasai o ya jaka material sida dak rondam rong lo pin pulo nang la dak tum long apharman kita me dolo la bang kenal tum phanil tum pak lain tung hengpi ke chamlong sila inchin pen sak klek klek ma sila ta bidam kok la puta do lason thak si kaprek kaprek lahai hu futa me hengpi ke cham sai de yo lason si do lake iltum kasai oil la bangke mathe la tangka kachupanglim abidi kusil tu mangke jong ponang toko athi kopia polama protang te dak tangka kaseng sona teng pen ke kasai oi thingpi gas ala akang duk ake chama thingpi le hadak sagam klek klek la Banch Desk peman pule ke toilet bugali ufinil tum tamela bang so knowledge bang tu la posinil tum ka homri da ma penglo tang te ke ong do ngade mang ke la som si duk ko mane kenang sot a materials bang ta pidam desi alang tum ning ke hanga teng pen la thing pe klek klek la bang so kasai oi desk bench si pidam rong posinil tum tu ta background report pen long lo la pen la bang so materials ka supply lo kita me alang itu mahin pen ake hai Rupsing Terang alang hero supplier lo alang li labang so ka choklem bang kala ke tum pen ke ningduk chipilo pen alang li pham so dak pen pen rem lo saingut Karbi protang te Karbi akhaya lam bang ka pachan ji phan alang li kita me bhang ma thanai amenang jungjung apo ka phan che ma tha bong pen alang li la pusam ke claim bang ke tum khai phan ko pai ka lang no thektik lo bang athima Karbi alam pachana posil tum Karbi lo charli asong pen chenglo dak ham phang asong do na tum kita me kabur irap gati mati fita me alang lil kurson Karbi akhaya la mer phan aman ka chor fi mandal bangke las fila bangkel tum ning do los alang li phan fita me tong se kot pen insai pet ponang ji department asor lapen ladak jasemet pet kap kelang kapang krevek plotang tela bangkel tum pen jong pona kong jila bang KLDB Karbi Language Development Officer ake hai thong tron fita me alang lila hai hui ka chelang pamimi bangkel ke il tum pen pin rem lo moke bang jelang ni no si la non il tum la nike bang bong il tum ki pugang tum la nike bang bong si la Long Ingkoira sirkep Karbi Medium School along puthot akimi desk bench ke pele nangji will tum pen demand lo la pen pelele plotang ka la bang ke alang tum office of hingu fita mil tum ka che song bang ar chap nang ko sim tum pen nang tum athung le pachini lo la pen prabjin pen bang ke
itu tumla bangsu itu mak kemang bangke jong sinang pacun pipi program lagi sodak pen sarkar fitame Karbi Autonomous Council tum fitame corruption free pemade corruption ning hang hipo sarkar tum fitame bangke adai chenang kok lapen isi pen pudam pelotang tu isi kopai kelang nolo lapen lang tum kacoma thake chokche nai bangke lalo jela hum Ingkoira sirkep Karbi Medium School along an fitame non la hum pho high school bangke non puta thang nat amitras ta lili dolang labang ke nililang tu matheng no nang pachini po aklim so cleared up Karbi Medium school hadaga bangke total enrollment futa me bang thoke bra phodo 65 do hadak ta thang lili pin lo lapen hini bangke palamingti Karbi Medium school hadak futa me bang pharu isira Ingkoira pli 124 enrollment do hadak ta thang nat opinion ta expense ke ligan nan chathan thela lapen do thulang Hempu Karbi Medium School total enrollment nang ke bang trokep 60 do hadak fitame non puta lelelam font taxi dura rong along fitame bang thongkep rapli 34 enrollment hadak thang lelelam lapen kapajursi bang pilma Joy Singh doloi Karbi Medium School hadak tame bang harosira bang prege thom hadak enrollment do fitame pinyanta la sanction tangka sanction dat na pitha non tat hangna ra metros ta lidam dalang lakil tumphan kopai kelano thektik lalpen Karbi khai alamet kapa chanji kali labang tumke kapabir ja kam si claim rong lo laken libi pasi pungtung magalalo je lang tum tangka phang si chini rong lo pen corruption mata la kepanglim masai la tum bangke chiu japon rong ko finili nang tum phan pa chini dun lo sen kapajursi bang kenil tuma kemang bangalalo la tong se council atum pen authority atum pen la jasemet Rupsing Terang supplier han bang king stainai kali pon el tum jong se kang sainang lo plot alang tum sa dai chena ko gila bangal tum pen tum han paklar dang khan pachini lo son thak si la hum pho long futa mengon tat hang dal lang alang tum futa me put hot akimi best materials akimi nai la bang so the expense pen getting lo kapre ga war fa futa me pele dam nang ko kali pon me Karbi lo charli song tum mangke lake ilu tum sai jok jepen iltum kache song nang ja keng kam ta me tum che jor nang tok pu final tum mathing pachini thek chor la sipini labang so Pherangke amei ke pha jase me thik pen nang ke pons nilin pen ing tonic pon kok kardo Khatkhati police station angkang Jor Tokbi arong along pen kanghu GCB keneblong Rafiqul Islam arta thomke pra isi aphuthak Lt.Maijuddin Mahori Gaon PS Baghbor Borpeta Lapen Md.Imzamamul Khan arta Ingkoira hini aphuthak Julhas Khan Bedbari Gaon PS Howly Borpeta aphan nep ingnang ponsi police atum karju pater tok bomlo Gari kanghu iver agari number NL01K8157 talatumari dingpen long pon pusi chinidun hanjang supen business lecture report Lakha Troxy Kopili constituency along ASDC ke pangtang pon thuji apharman Dera mukam ke pachu aklam along si ningkan hini pen esek apharman ASDC a party atumpen nini apharman Kopili constituency pen biennial conference ke paman pon Bangso Mayalong Chandra Singh Dera pen Maichari pona Mayalong ASDC party central committee Maipu Chandra Kanta Terang pen Manpengaluhi Sarpa Manpen Chitong Dunalong Ram Ronghang Sar Singh Ingleng Ram Singh Terang Om Puti Supi Lapen ki Ongdu ASDC ka Chinghon Aki Cheki Dingatum Chitong Dun pen RD Chipi Dun Ringti Lapen Bangso Biennial conference along pen Lakha Troxy Kopili constituency along ASDC a party Kepang Tangponji Ningkan hini apharman Biren Teron aphansi Kopili constituency along Maipu arpu pekphon Lapen Dhoniram Terang aphan Konchun bang arpu pek Lapen Latumpensi ASDC a party pangtangpon pupusi ningjepon Lapen Bangso amei along ASDC along Konchun bang Sarsing Inglengpen kaningjepon ke long sirkep constituency along biennial conference Judlap aphilote article 244A aphuthak kachesong padopon po Lapen Assam pen Meghalaya atubangbong give and take policy aphuthak sodak pen kachesong padoponji pusi ningjepon Lapen Assam cabinet pen pangdakpon PGR Lapen VGR along arondre pen longli kachera atumaphan chiri isi along le apata piponji aphuthak ASDC a party pen chedondon thekte West Karbi Anglong pen Joram Katha report ini ASDC Kopli Constituency Committee atuma conference dak padupon jasembat ni tum kacheng wai pono bangke India constitution long ke do article 244A tengpen autonomous state movement ko son sila an su selitum kapang tang pon tu thekji mala supu thak cheng wai pon hinie bangke non Assam ben Meghalaya government hinie tum kache perai la bangso give and take 2022 ningkan
Mars cheklo tarik or sirkep tum home minister thengno masi hini aste the chief minister tum MOU che tok edlo la so teng pen 1547.22 square kilometer along le Karbi Anglong pen Meghalaya phan ki PG alam la tum che kroyat lo la pen ke rong phokebra throk Karbi Anglong pen Meghalaya phan ki PG alam do hal bangso give and take along la pen ka dukawe suri phikebra pho Karbi Anglong population Meghalaya na thu ki pidaji la solam si bangso MOU long bangke kache tok pondolo la so pot si nilitum ASDC song hin pen bangke la bangso give and take aphuthak tani tum che kroidun thek the aphuthak si non conference ta che paraipon Lapen non Pherangke bang GRNI bangke autonomous state akache song Lapen la bangso give and take apana kache song nilitum ingtang rak pen kaprek asayang deng nilitum kedeng pondoji usini tum la bangso conference song che paraipon muthe nono bangke West Karbi long sirkep homosti pen nilitum long pli constituency ana bangke pini nilitum conference pajut ponlo non aja constituency dolang nilitum conference pajut nei halabangso conference ju det pena phidlo plutangte nitum autonomous state movement la pen bangso give and take phan kroi kre pula bangso akache song bangke nilitum rat hurpak akache song ke ja ponji phan chisik ponlo la ke chokche la ke nitum che don nun e athedak PGR VGR hajat le pusitame Karbi Anglong bangke non dak thek long la bangke jongsi son che parai plutangte non ke do poma BJP government atum la bangke election oriented decision lo la bangke non ke bang bom MP election of apharman alak no vote ka chekale ki ji a decision chot la sila bangke Karbi Anglong Karbi ke phan ka pavir ji a decision binong lo la bangke atheni tum theklong PGR VGR area long pusitame angtan pen aron repen ke bang asotum jitu asotum ni ke li tuma sekshidula constitution teng ben latum dak long le ke long unji apawar lapen arach wasila tumavi si hala tumaphan long le ki PG pu bangke esona bang Karbia khe tumaphan ka pavirja decision lo Karbi Anglong ang tan pen ke bang aso atum aphan la anso se ja kong ki pithuji hoor ki pithuji a decision lo la bangke lasi asama ke binela che perai pusala bang ni tum che don dun de la asama ke binela che perai pusala bang ni tum che don dun de la bangke la pen la so decision ka pa withdraw nai phasala bang ni tum che song dun pola bangke upai lo la ke Karbi Anglong long le bangke non Karbi tumamata tribal tumata non ke dutang an Karbi Anglong long le tum che tang telu lasi ang tan ben ke bang tum phan bhuda joini pen ko pina joini pen ka panong pisi ako ke pek thu pu bangal ka che don dun thek thi APSC asatlang kiundun Rupak Mazumdar aphan pidi Uttor Borbil along Karcho Padupon Solong Thanbang Roton Chakraborty pen Chenglok Ongdun ki theke dingatum chetongdun Huluni pen Biren Gaula report ভাল লাগিছে খুবেই আসলতে নিজৰে মোৰ নিজৰে ঠাই হয় আৰু ভাবিছোঁ যে পৰৱৰ্তী কালত গৈ হয়তো চাগে ইয়াৰ পৰাই আকৌ আমাৰ বহুত মোৰ ভাই ভণ্টিহঁতে ওলাব তেনেকৈ চিভিল ছাৰ্ভিচ পৰীক্ষাত উত্তীৰ্ণ হ'ব আৰু সমাজৰ কাৰণে কাম কৰিব তো সেয়াই আশা ৰাখিছোঁ আপুনি উত্তৰ বৰ্বীবাসীক কিবা মেছেজ দিব পাৰি জনাব পাৰিব নেকি মেছেজ বুলি ক'লে ইয়াতে মোৰ গুৰু বা গণ্যমান্য ব্যক্তি সবেই আছে অভিভাৱকসকলে আছে তো মই এটা কথাই ক'ব বিচাৰোঁ যে আচলতে আমাৰ জীৱনত বহুত তেনেকুৱা থাকে বাধা কিন্তু সেইবোৰ যাতে আমাৰ সপোনক কেতিয়াও ৰখাই থ'ব নোৱাৰে সপোন দেখাৰ কাৰণে আপোনাৰ অলপ যোনটো সাহস লাগে আপুনি নিজৰ ল'ৰা ছোৱালীক সেই সাহসটো দিবলৈ অলপ চেষ্টা কৰক সবেই যাতে নিজৰ জীৱন যেনেকৈ জীয়াই থাকিব বিচাৰে বা সকলোৰ কাৰণে সমাজৰ কাৰণে যেনেকৈ কাম কৰি যাব বিচাৰে তো সেই যোনটো এটা আশা থাকে চব প্ৰতিটো ল'ৰা ছোৱালীৰ মনত সেইটো আশা থাকে আৰু সেই আশাটো জগাই দিয়াৰ দায়িত্ব মই ভাবোঁ যে অভিভাৱকসকলৰ তো মই সেইটোৱে অনুৰোধ কৰিম যে যি পঢ়িব বিচাৰে বা খেলিব বিচাৰে জীৱনত সবৰে কিবা না কিবা এটা এইম থাকে যিয়ে কৰিব বিচাৰে সেইটোক ছাপোৰ্ট কৰক আৰু আগবাঢ়ি যাব Karlitang Mohaningki Chikimo Inter-Village Football Tournament pini Angdun kiti Padoponlo Kai Polangso FC pen Taradong United FC ang bongsi Pachuponlo Taradong United FC atum Kai Polangso FC apan Paremsi Taradong FC atum Chipahay ponlo Nong Ikepajera Mailong VDC Chairman Sarkoy Rongpar Dolamara Municipal Board Chairman Semson Teron Chitongdun Hanboka pen Bertala Pherangke Robinson Killing Report Kini kejengsi dan ekilopon no bangke Taradong United FC
Alang itu halo Taradong United FC. Alang itu pensi kecengsi among panong pon. Pinya Birta, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, Birta Life.